lagi ngapain sih? Lagi mikirin kamu. Eh, toke. Kamu tanya juga. Lagi ngerjain PR, ayang Beb. PR apaan? Ini soal Pak Yanto. Pak Yanto. Gak usah, ayang Beb. Gue gak usah dibantuin, gue bisa kok. Dih, siapa yang mau bantuin lo? Yaudah, gak apa-apa deh kalau maksa mah. Hah, stres. Ini ayang Beb. Pak Yanto menanam padi di sawah lah. Salah, ayang Beb. Wah, kok salah? Ya emang salah. Terus mau nanam padi di mana? Di genteng. Gue udah jawab di sawah, tapi salah. Dih, kata siapa salah? Kata si Udin salah. Lu dengerin si Udin, napasnya dia aja salah. Udah bener jawabannya sawah. Kata si Udin salah yang Beb. Si Udinnya suruh kesini, dan tuh berhubungan. Asik, pengantin baru nih. Kiu kiu. Cekrek, kukru, pujeru. Apaan sih lu berdua? Ah, sama Teteh mau kemana? Caca, pulang sono dicariin sama Caca no. Bentar Teh, lagi bantuin Awi dulu jawab soal. Soal apaan, Wi? Nih, Pak Yanto menanam padi Di sawah lah. Salah jomblo. Eh, udah gak jomblo, Wi, kan udah kawin. Nikah, kawin, emang gua kucing. Ih, Pak Didi menanam padi di kebun kali. Salah jenong. Eh, udah gak jenong, Wi, kan udah kawin. Masih jenong dia mah. Suami durhaka lu. Terus yang benar jawabannya apaan, Wi? Loh, oh, makanya gue nanya. Di rumah kali. Ih, di rumah mau ditanam di mana lo? Di dapur. Ya kali aja rumah halamannya luas. Ih, luas. Eh, mana ada nih rumah halamannya sawah. Ih, ada. Itu rumah gue belakangnya sawah. Pantes rumah lu banyak nyamuk. Lu kenal rumah gue? Enggak. Lu ngajak berantem. Enggak, sayangku, Sayangku, istriku. sayangku, istriku. Enggak, sayangku. Aduh, aduh. Wih, jadi berantem tuh pasutri. Waduh, kabur, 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 kabur. Kabur, kabur. Nyapon, nyapon. Eyang Beb, lagi ngapain sih? Karet, Wi. Oh, lu gak lihat gue lagi ngerjain PR? PR apaan sih? Ini bahasa Indonesia. Mau gue bantuin gak? Ah, di sekolah aja lo nyontek sama gue. Coba nih, jika Senin adalah satu, maka yang tidak termasuk kelompok adalah A. Senin, B. Selasa, C. Rabu, D. Jumat, E. Minggu. Apaan ya? Minggu kali? Ya, pakai kali. Minggu kayaknya. Ye, pakai kayaknya. Kamis deh. Kamis kagak ada. Eh, yaudah Minggu. Kenapa jawabannya Minggu? Karena sekarang hari Minggu. Sekarang hari Kamis. Hehe, salah mulu gue. Ye, emang salah. Yang bener apaan dong? Lah, malah nanya gue, katanya mau bantuin. Ya udah Sabtu deh, kalau Minggu ada Doraemon. Udah, apa gue? Awi, Apaan sih ya? mana kopi gue? Disuruh beli kopi kagak balik-balik lu. Yelah, bentar ah, gue lagi bantu Dayang Beb nih ngerjain PR. PR apaan sih, Cak? Nih A, jika Senin adalah satu, maka yang tidak termasuk kelompoknya adalah A. Senin, B. Selasa, C. Rabu, D. Jumat, E. Minggu. Rabo kali. Ye, pakai kali. Rabo kayaknya. Ye, pakai kayaknya. Ya udah Sabtu deh. Sabtu kagak ada jomblo. Au ah, minum kopi malah suruh jawab soal. Beliin kopi sono. Duitnya mana? Kan tadi gue kasih lu ceban. Habis ah. Eh, gua aja jadinya suke. Eh, songong lu kunyuk. Kabar. Iya, abang sama adik nggak jelas. Wih, Cak, gue punya tebak-tebakan nih. Yang bisa jawab, gue kasih cepek. Wah, lumayan tuh yang Beb buat kita nonton. Ayang Beb lu, emang gue bebek lu. Apaan ah tebak-tebakannya? Nih, dengerin. Anak siapa yang geraknya cepet? Anak siapa? Anak macan, ah. Salah. Anak tuyul. Tuyul emang punya anak lu? Punya, yang Beb kemarin gue lihat pas lahirannya. Anak tuyul mana ada lu? Salah, salah, salah. Anak Bang Awi nggak? Lah, bapak gue itu. Nah kan pada gercep nyautnya. Tapi bukan itu jawabannya lah. Lu bobo bapak gue lu. Gak apa-apa yang Beb, ntar kan bapak aku jadi bapak kamu juga. Dan tahu nggak jawabannya nih? Gue tambahin duitnya deh nih. Jadi, weh, 300.000. Anak kecepirit, ah. Lu dong, Wi. Lu kan kemarin kecepirit di sekolah. Yang bentar aib, yang Beb. Gak ada yang bener jawaban lu pada. Oh, Caca tahu anak Bang Somad tuh, ah. Kenapa anak Bang Somad lu, Cak, lu bawa-bawa? Anak Bang Somad kan lari-larian mulu, ah. Kemarin nyusul ke got. Bukan itu maksudnya, Cece. Ayang Beb pintar juga ya. Kayaknya kita jodoh nih. Di ogah. Apaan nih jawabannya? Masa nggak tahu lu? Nih gue tambahin lagi nih. Jadi gope tuh. Gue tahu, sini duitnya buat gue nonton bareng sama Ayang Beb. Lu ayang beb mulu lu. Kencing lu aja belum lurus. Ya elah, nggak apa-apa, ah. Kan buat semangatin belajar. Lu semangat gue. dulu apaan, baru gue kasih. Anak kuskus ah. Innalillahi, anak kuskus. Bapaknya aja jalannya slow-mo, gimana anaknya? Oh, anak tuh ngasal aja jawabannya. Tapi cintaku padamu nggak ngasal, Beb. Idih, najwis. Eyang Beb, gue mau nanya deh. Nanya apaan, Wi? Waktu masih kecil lu ngompol gak? Ngompol kali. Wah, berarti bodong lu belum digigit belalang, Ayang Beb. Digigitin capung, Wi, bukan belalang. Kalau digigit belalang mah bodong lu bengkak. Emang capung sama belalang beda, ah? Beda, bebek sama kuda. Abang sama ade sama aja nih, nggak jelas. Dari belalang, capung, bebek, kuda. Tapi kan cintaku padamu jelas, Sayang Beb. Si piik lo, cinta-cintaan mulu. Eh, tapi ngomongin soal waktu nih, gue mau nanya. Waktu-waktu apa yang bikin nyesek? Waktu Caca ngeliat muka Awi, ah. Emang kenapa muka gue lu? Oke lu ngeselin, minta ditampol. Mau dong ditampol. Wih, waktu-waktu apa yang bikin nyesek? Waktu yang paling nyesek, waktu dia bilang mukaku tak tampan. Emang iya. Yang bener dong ah jawabannya. Ini ah, waktu sakit gak ada yang jenguk. Waktu ku jenguk tapi dia nggak sakit. Orang nggak sakit ngapain lu jenguk? Hehehe. Ini ah, waktu kehilangan seseorang. Ah, biasa itu mah. Waktu kehilanganmu saat di pasar Tanah Abang. Lu yang hilang, bukan gue. Dicari malah tidur di WC. Hehehe, ngancel yang Beb. Coba jawabnya yang lebih puitis. Waktu bunda sama ayah pisah.